Rhyw bythefnos i fynd rwan cyn mod i'n gadael Cymru am Foroco. Cyfle i ddod yma i Parc y Glowyr, cyfleustar arbennig i ni yma yng Ngogledd Cymru ac wrth gwrs yn legacy o'r euros yr arian sy'n cael ei wedi ddefnyddio i adeiladu y cyfleustar yma. Ac cyfle i ddod i weld yr hogia ifanc yma, hogia 2005. Sydd yn dechrau darparu wrth gwrs am ei blwyddyn Victory Shield, ond mae hwn yn gystadleuaeth newydd o gemau cyfeillgar gan UEFA yn yr oedran yma, felly cyfle bendigedig i'r hogia ifanc yma gael yr profiad yna o fod yn chwarae pêl-droed rhyngwladol mor ifanc, felly hwn di'r flwyddyn gyntaf ni fod yn gwneud hyn, a dwi'n siŵr fydd o'n rhywbeth positif i'r chwaraewyr yma o'r oedran yma. Mi nathon ni chwarae y Cyprus yn y gêm gyntaf. Tîm Cyprus yn tîm hogia mawr corfforol. Be oedd yn diddorol oedd yr ffordd oedden ni'n cadw'r bêl ac yn pasio'r bêl o gwmpas. Mae hynna'n lleihau y cyfleon i hogia Cyprus cael at y bêl. Oedd yr canlyniad ddim yn un o'r hogia ar y cae yn heiddi, ond ar y cyfan y perfformiad da ni'n edrych ar, ac mae hwnna yn un o safonycha. Ar ôl y gêm cyntaf, mae yna waith adlewyrchu. Mae'r hogiau'n cael adborth i ffwrdd wrth y cia. Maen nhw wedi dod yn dôl i'r hael gêm ar dydd Iau yn erbyn Gogledd Iwerddon. Gêm o'r safonycha, perfformiad o'r safonycha, a mae'r perfformiad nhw wedi cael ei adlewyrchu yn yr canlyniad lle nath nhw ennill y gêm o 3-2. To see a game like this with the under-15s was for me a great opportunity to get to know the players on this level. But I must say it was enjoyable. It was a good game to watch. You know, we are trying to create also a style of playing, and we are in a transition situation that a lot of younger players are coming through the system, which we are very happy with. And both Ryan and I are coaches who like to see young, talented players also getting the chance if they are good enough. So looking at the future, I'm happy to see that I also see talent on this age group. Ia, perfformiad da iawn. Da ni'n gweld lot o gyffro yn y chwaraewyr, yn y blaenwyr yn enwedig, ond roedd yna lot o chwarae da o'r gol geidwad drwy'r cefn, ac mae yna lot o chwaraewyr cyffroes yn y grŵp yna, lle dwi'n mynd i ddeud yn syth, mae yna rai o'r chwaraewyr yma efo cyfle gwirioneddol o fod yn cael ei mewn i'r tîm cyntaf, a gwneud hynny yn eitha buan hefyd. If this was a UEFA tournament, a qualification tournament, we qualify because we come second. But, you know, across the week, I can't be happier with the boys, really. I can't be happy with how they've committed, how they've been really good people, as well as really good footballers across the week. So, yeah, really, really pleased. Da ni'n gweld y chwaraewyr wedi bod yn gweithio efo'n hyfforddwyr ni yn y carfanau rhanbarthol yn y 2 flynedd ola, ac wedyn wrth gwrs rwan wedi dechrau fel tîm cenedlaethol. Da ni'n gweld y patryma, da ni'n gweld sut mae'r chwaraewyr yn dall y ffordd da ni isio chwarae pêl-droed yma yng Nghymru, a'r steil sydd ganddo ni, a'r athroniau sydd ganddo ni mewn lle. Ers peth amser rwan ers i Gary Speed a finna dechrau yn y gwaith, felly mae'n neis gweld y chwaraewyr yma yn deall hynny. Ie, dwi'n ffarwelio a staff. Dwi wedi cydweithio'n agos fo'n am flynyddoedd, ond hefyd sydd yn ffrindiau. Wedi dod yn ffrindiau agos a mae'r atgofion sydd ganddo ni'n mynd i fod efo ni am byth. Da ni wedi chwerthu'n lot efo'n gilydd, da ni wedi cael siomedigaethau ar y cae pêl-droed o dro i dro, ond wastad wedi dysgu o hynny ac wedi gwella pethau yng Nghymru. Dyna'r tro dwytha i mi fod yn ista ar y fainc efo un o dimau Cymru, ac o'n eisiau gwneud hynna heddiw yma, cyn y gêm, sefyll efo'r staff, gafal yn gilydd yn dyn fel da ni wedi wneud yn yr blynyddoedd dwytha yma, yn canu'r anthem genedlaethol. A tos a ddim teimlad gwell i'w gael sefyll ar ochr y cae efo'r hyfforddwyr ac canu'r anthem efo'n gilydd. Felly mae hwnnw wedi bod yn brofiad dwi rioed wedi gymryd yn ganiataol, ond wedi gallu gwneud hynny canodd y weithiau yn ystod y blynyddoedd dwi wedi bod yn gweithio efo Cymru. Ac oedd hi'n neis cael gwneud hynny unwaith eto. O'n eisiau gwneud saff, mod i wedi fflio nôl o Foroco neithiwr, o'n eisiau gwneud saff, mod i yma mewn amser, nid ar gyfer y chwiban gyntaf, ond ar gyfer yr anthem, ac nes i just about gwneud hynny, ac oedd hi'n wefr cael sefyll ar ochr y cae a canu'r anthem unwaith eto hefo un o dimau Cymru.